صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. Boh kai lé mak. Jadi, meunyoe memang han trok doa keu ureueng maté, keupeue seumayang manyét? Sikalon seumayang manyét, nyoe manyét, takbi pertama, Allahu Akbar. Udah dah baca Fatihah. Allahu Akbar. Kedua, selawat. Allahu Akbar. Keulhèe. Meunyoe manyét agam, Allahummaghfir lahu. Meunyoe manyét inong, Allahummaghfir laha. Meunyoe manyét bencong, Allahummaghfir lahé. Adeh beudôh manyét-manyét deh. Kan aku takheun ju lahu ha. Ya Allah. Nyang keunyan keu meunyoe aneuk na neuk jok ulèe titi, na neuk jok lam ateuek kan? Na neuk jok u Lamno dan dayah-dayah gampông, itu buah. Sabab watèe beuet di ateueh balèe na geupeureunoe teungku. Huwa, huma, hum, hiya, huma, hunna, anta, antuma, antum, anti, antuma, antunna, ana, nahnu, fa'ala, yaf'ilu, fa'lan, fahuwa, fa'ilun, wa dzaka, maf'ulun, if'il, la taf'il, dan seterusnya. Paham? Hana mungken aku lahé keunan. Boh ka lheueh. Allahummaghfir lahu, ya Allah, neupeuamphon desya manyét. Warhamhu, neugaséh sayang manyét. Wa akrim nuzulahu, neupeumulia keuhadiran manyét. Keu soe doa? Ha, peue jipeugah han trok doa keu manyét? Berarti meunyoe na ureueng peugah han trok doa keu manyét, taseumayang manyét bak peucaya teupeu. Allahu Akbar. Kalon-kalon manyét keudroe teuh. Lheueh seumayang jitanyong lé ureueng, "Peue nyang na keu teupeu?" "Han trok, han trok." Adak lagoe han trok. Maka aneh, kan? Nyang keu ipeungeut, nyang keuneuk-keuneuk peungeut. Nyang keu meunyoe rong ka carông hai peungeut lé. Kira maka that teupanceng watèe baca bahasa Arab. Meusti peugah hanjeuet mulod, mulod. Pakon ustaz? Bid'ah. Ustaz na hadis? Oh, adalah. Ustaz baca, "Ar-rijalu la kumisin lakin kuasin tansirah." Oh, bereh ustaz. Ci ustaz sigoe tu. "Ar-rijalu la kumisin lakin kuasin tansirah." Una siratal mustaqim. Ya, ya, ya. Neucok ata jih baca, neutuléh, neumé bak abu ulèe titi. Geuboh makna lé abu, "Ar-rijalu la kumisin." Bermula ureueng agam nyang hana kumis. Lakin kuasin tansira, lagèe kuah tansira. Uji peugah hadih hanjeuet mulod nyan. Itanyoe hana jeuet bahasa Arab, meukeunong peungeut tabagak. Oh, tidak boleh lakukan nujoh, tidak ada nujoh masa Nabi. Masa Ustaz? Iya, coba Ustaz baca hadis, "Masa akawanuka la yufrimun." Oh, ya, ya, ya. Itu bibi pakai hadis, "Masa akawanuka la yufrimun." Tidak ada mana, mak. Masa kawan engkau tidak kau perimun. Ma mubahasa Arab bacut. Masa akawanuka la yufrimun. Maka iya, iya bahasa Arab. Ada bermakna masa kawan engkau tidak kau perimun. Maka jitanyong bèk keunong peungeut. Idong nujoh-nujoh aju. Man meuko watèe wafeuet Nabi peue hana samadiyah. Ho kuwet. Baik lé, nyang wafeuet ho. Nabi kan? Memalaikat Mungkar wa Nakir hana teumo lam kubu. Meunyoe teumo Mungkar wa Nakir lam kubu geuteumanyong, "Man rabbuka?" Toh Tuhan gata? Geujaweueb Nabi, "Allahu Rabbi." "Wa man nabiyuka?" Toh Nabi gata? Hai sikalon Nabi pun tanyong mantong. Iji bèk leumpang-leumpang jak puék-puék ju hukôm. Barosa teuh. Ulama leubeh paham. Makanya, peugöt nujoh watèe meuninggai nyan buet tabi'in, Ata ureuëng udeb abad keulhèe. Nabi, sahabat, Ata aju tabi'in ureuëng udeb abad keulhèe. Nyang tham nujoh hana meutateuduek abad pih lé. Iron teuh nikot. Lagèe ureuëng meuninggai boh-boh breueh, boh ju kafarah nyan. Enteuk tapeutupat hukôm enteuk teubalée, nyoe teungoh lôn peugah boh ju. Mangat that watèe hana seumayang boh-boh breueh, angkon deungoe ilèe bèk neukoh-koh ju. Bèk ilèe, na ton mémé Honda kan? Na boco sigoe-goe Honda? Hana teungku, man lôn sigoe boco. Watèe boco Honda neumé bak tukang tempé, nyang neutempé peue pelak peue ban? Ban. Berarti dasar ka na ban baru neutempé. Nyoe kan? Nyoe kan? Mungken tatempé hana ban. Meuseunimé bak awak teumempé. Bang neutempé nyoe that, peue takutempé? Pokoknya tempé ju. Nyan ikon Honda icok, icok droe ipeuék moto ambulan keudéh bak Zainal Abidin iba. Ikheun bak dokto ka tempé ulèe apa nyoe that ai. Tempé meudeupu watan nyan. Nyang tatempé barang nyang ka na. Beurati taboh breueh memang cit dasar ureuëng na seumayang. Cuma taboh breueh nyan kadang na nyang bolong-bolong. Na nyang boco-boco, na nyang kureueng-kureueng gét paih, tatôb ngon breueh. Teuma peue jeuet tôb ngon breueh teungku? Nyan itulah ulama paham hadis. Geuambil daripada hadis puasa. Dum puasa han ék geuyue boh breueh, apalagi seumayang. Bèk lé keumeung tanyong, soe rayeuk seumayang ngon puasa? Soe rayeuk? Suami pajoh sawoe. Pajoh sawoe poh 5. Teungoh pajoh-pajoh sawoe, pluk maté lampu. Ka hana deuh lé bu. Tapi ék jaroe ngon babah meuho julok, adak lam seupôt. Lam seupôt wéh bunga. Ya kan? Eungkôt geugeue ju ka sawoe. Geukab dok paih, rupanya ka boh trueng. Hana bak lam seupôt. Teungoh geupajoh-pajoh bu abéh. Abéh pajoh bu jieb ié geusampoe tu. Bak éh seulio siat teungoh ibu, "Bang, hana beudôh ngon teuboh nyan." Karab pana, "Uma biet cit," geubeudôh teuk. Meujeulabah-jeulabah labah. Peue nyoe? Peunasaran gak lôh bak ceureumen. Ka ôk. Rupanya ôk ureueng inong, ureueng inong nyang panyang ôk trok ôn punggong. Jadi geupeurah-peurah tarek, "Oma panyang agoe." Ka masalah hai abang nyan. Nyan ôk ka teuwôk lam pruet. Meunyoe geutarek, bateue puasa, ibarat muntah. Han geutarek, han jeuet seumayang, sabab ôk meusambong ngon najih. Nyang kiban nyan. Meunyoe geutarek, bateue puasa, karena ibarat muntah. Han geutarek, han jeuet seumayang, sabab meusambong ôk ngon najih. Ka keuh geuhah haju teungku sampai mugreb. Mungken geujak duek lakoe lam kama meunan. Tamong aneuk, "Mak, peue jeuet ayah meunan?" "Bèk tapeukaru, ayah kah teungoh ôk mak." Nyang salah saboh ayah nyan payah peubateue. Peue payah peubateue? Peue jeuet? Karena rayeuk seumayang, payah tarek. Tarek ôk, jak seumayang. Berarti puasa kata. Ya, ni, makanya dum puasa geuyue boh breueh watèe ka han ék lé, apalagi seumayang. Makanya nyan ulama leubeh paham. Geujeuet kan na kias jih lam beragama tu na Quran, hadis, ijma, kias. Takkan, ilôn hana kupatéh, hana kupatéh kias, hana kupatéh ulama. Ilôn langsung dari Quran ngon hadis. Ah, beutôi nyan, beutôi nyan. Meunyoe na Banda Aceh nyang model nyan su, nyan beutôi nyan. Lôn kumat bak Quran ngon hadis tok-tok. Alhamdulillah, mantong udeb mujtahid mutlak saboh teumpat. Ureueng nyang mat Quran ngon hadis, nyan ureueng udeb lé sahabat. Berarti brat panyang umu inoe ham udeb. Nyan bèk neupeuleueh lé, bak tuot neucom, neutingku-tingku, nyan brat that malém nyan. Langsung dari Quran geujaweueb, langsung dari hadis. Bareh nyan. Seubeutôi jih bahasa beutôi, masa udeb salah. Bahasa beutôi nyan. Manfaat cit tacok Quran nyan kon dari Quran ngon hadis, pat tacok laén. Ci memang inan hudan lil muttaqin, petunjuk bagi orang yang takwa. Cuma cara cok Quran, cara cok hadis meusoe-soe sinyak. Neu lôn baca hadis saboh tentang masalah najis. Kheun Nabi, "Apabila dijilat oleh anjing akan bejana salah satu kamu." Apabila dijilat oleh anjing akan bejana salah satu kamu, maka basuh olehmu tujuh kali, satu kali biturab dengan tanoh, enam kali dengan air suci menyucikan. Nyan basa Melayu, basa Aceh, apabila diliah oleh asèe akan pingan kamu, maka basuh olehmu tujuh kali, satu kali pakai tanah, enam kali dengan air suci menyucikan. Pakon geuyue pakai tanah? Karena kumeun nyang na bak asèe han gadôh keucuali deungon tanoh. Kuboh sanglai tak sama deungon tanoh. Nah, geuyue rhah tujoh goe. Meunyoe diliah. Titik. Ka lôn baca kan? Lôn balek tanyoe. Uroe nyoe bak neujak-jak keudéh u gampông mubloh ék asèe. Na payah rhah gaki tujoh goe? Jaweueb lagèe jeuet na ju. Nyan cukéh ngon, peugah payah ilôn hana, sigoe-goe sigoe. Bak tajak-jak mubloh ék asèe, na payah rhah tujoh goe? Payah. Keunong darah asèe, na payah rhah tujoh goe? Payah. Keunong keuncing asèe, na payah rhah tujoh goe? Payah. Keunong ruôh asèe na payah rhah tujoh goe? Payah. Nyang hadis na geuseubut ék, na geuseubut keuncing, na geuseubut darah, na geuseubut peuluh ruôh? Tidak. Nyang geuseubut lam hadis meunyoe dijilat. Berarti salah tanyoe kan? Ka rhah-rhah keunong ék asèe kan? Oh, kan nanggroe ureueng salah peugah. Aci neutimang-timang lé, peue lôn salah, peue ureueng salah, peue mandua teusalah. Lam hadis meunyoe iliah, geuyue rhah tujoh goe. Hana geupeugah ék, hana geupeugah darah, hana geupeugah ruôh, hana geupeugah keuncing. Nyang geupeugah meunyoe iliah, geuyue rhah tujoh goe. Kiban tacok keusimpulan? Nyang keu nyan ilat. Peue jeuet bunoe neuseuôt keunong ék payah rhah, keunong iék payah rhah, keunong darah payah rhah, keunong ruôh payah rhah? Peue jeuet neuseuôt nyan? Kareuna geuilat lé ulama. Kiban cara geuilat? Binatang nyang mangat bèe babah asèe. Binatang nyang mangat bèe bau mulut asèe. Han patéh neuwoe ni acom nyang ikab nyan. Ya? Peue jeuet babah asèe mangat bèe? Kareuna asèe ho ilèe jak babah. Cini nyang asèe ateueh plueng, na itôp babah jih? Hana. Lidah mantong gét asi teusuek luwa nyan. Kareuna babah teuhah sabé udara meutuka-tuka. Watèe meutuka udara, mangat lah bèe babah. Aci ngieng babah ureueng puasa watèe geutôp, watèe geupeuleueh sigoe kiban bèe. Jamok deungon ipo maté. Bèe neupah. Cuma babah bak ureueng puasa cit han geubi seukat igoe pakon. Meunyoe ka tergelincir matahari, bèk seukat lé igoe pakon. Karena bau mulut ureueng puasa Allah tuka dengan bau kasturi singoh, dengan bau miski singoh uroe kiamat. Bau mulut tanyoe geutuka lé Allah. Makanya bah beututôp keudéh buleuen puasa tanyoe hana peue-peue sabab tanyoe manusia. Bunoe anjing. Nyan, berarti dum babah nyang mangat bèe Nabi geuyue rhah tujoh goe, leubeh-leubeh punggong nyang khèk bèe, ho ngon ilat. Soe teupeue? Watèe geucam lé Allah, "Wala taqul lahuma uffin," bèk kheun keu mak keu ayah kata-kata uh, uh, han geubi kheun lé Allah. Teunak poh trom sipak glung tiek lam mon hana geupeugah nyan. Peue jeuet tanyoe uroe nyoe han tajeuet tumbok mak meusigoe? Peue jeuet? Mak bloe na teuboh. Tumbok na sigoe tu. Bèk tumbok lôn desya ku. Hana tuléh tumbok, tuléh uh. Aci tumbok sigoe, na um keu mak jaroe na han bak rumoh. Pakon geuilat lé ulama, dum nyang halôh geucam, nyang rayeuk leubeh-leubeh. Maka nyang tahu lagèe nyan soe, "Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama." Nyang keujeuet kan? Peue tanyoe ikot Quran, peue Quran ikot tanyoe? Soe ikot? Peue tanyoe ikot Quran, peue Quran ikot tanyoe? Hah? Peue tanyoe taikot Quran, peue Quran ikot tanyoe? Tanyoe ikot Quran. Sidroe ureuëng chik geuhôi aneuk agam geuh. "Hai gam!" "Peue, Yah?" "Nyan ka jak sikula kan?" "Nyoe, Yah." "Nyan ka woe sikula eunteuk, leuho, lheueh ka pajoh bu, ka cok parang, ka sah beutajam, ka jak u lampôh siat u keubon. Peubuet, Yah, ka ceumeucah siat." "Jeuet, Yah." "Peue kucah?" "Kacah laju nyan kayèe-kayèe nyang hana boh, kacah mandum ju, kakoh ju keudeh. Ka kubah nyang na-na boh mantong boh." "Jeuet, Yah." Iwoe sikula aneuk agam, ijasah parang gét tajam, ijak laju lampôh. Iceumeucah laju, habéh ikoh kayèe hana boh, bak drien hana boh ikoh. Bak rambot hana boh ikoh. Habéh ikoh. Bak langsat, habéh ikoh. Nyang na ikubah bak sagoe lampôh, bak jok le boh. Nyang kayèe kubah sibak. Geuwoe yah hai keudeh, geujak u lampôh, meupèp-pèp beusadong ôk. Keucat aneuk haram jadah nyoe, peue-peue that ka icah nyoe, bak drien teungoh dara ka icah, langsat rambot ka beu ikoh. Biet-biet aneuk nyoe saboh nyoe, hampah tawoe talhôi-lhôi. Keunoe ka nyan ilèe, peue ya? Peue ka peubuet kah lampôh tu meunan? Keunoe dan iweuer nyoe. Ha, kuyok ka ceumeucah. Teuma nyan, kan ka lheueh kucah. Kacah ka lheueh putra dong kakoh. Bunoe beungoh putra nyoe. Hai kuyok ilong kayèe nyang hana boh, mang bak drien na boh. Meusaboh hana boh ilong kawai ku-eu nyang hana boh kah yuk. Langsat meusaboh tamboh. Rambot, mak pane boh mantong dara, hana boh meunan. Nyang kuyok kubah kayèe na boh. Ipak sagoe lampôh na bak jok. Bak jok ka keubah bak kalang-kaleng ka peuke kah lông bui. Nyang salah soe nyan? Peue salah ayah, peue salah aneuk? Mandua na salah. Dak meudeh di ayah watèe geuyue meunan, di aneuk ka hana muphom ka itanyong bak nèk. Hai nèk, nyoe ayah geuyue meucah lông, geuyue koh kayèe nyang hana-hana boh, geuyue kubah nyang hana-hana boh. Hai nyak nyang meutuah bèk kajak koh-koh bak drien nyang hana boh. Maksud yah kah berarti boh nyang hana manfaat. Lagèe bak-bak jaloh nyan jeuet kakoh. Ha, lah na utanyong bak droe deh keunoe lheueh mandum. Kira-kira hana muphom huköm pakon han tatanyong bak ulama bèk talheueh keudroe teumeuramah. Nyoe ulama pih beu teumayang ka keuh meutuléh lam meunan ju baca-baca ju. Nyang keujeuet watèe baca hanjeuet teumanyong, deungoe teuk ngok na. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apabila ini Elek ngok-ngok tu. Hanjeuet tanyong, hanjeuet tanyong. Ustaz sesat. Ya, ya. Cit nyoe tatanyong, seandainya meunoe, seandainya meunoe. Ya, nyan meunyoe le seandainya hana soe kajeuet, kecuali akan nampak ulèe titi dia. Nyan le seandainya. Sabab inan na usul fiqh, na bayan, na mantek. Ya, banyak rincian. Makanya meunyoe baca nyoe lop dia qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadis beutôi, tapi roh secara lahé. Tanyoe hana muphom kandungan hadis, hana muphom kandungan ayat. Maka ulama, nyang peureulèe kumeupeugah bunoe, ureueng Samadiyah baca doa. Beurayeuk nyak deuh deungoe gob. Ladôm teupimpin Samadiyah doa lagèe gapai musibah gob. Wartoh krek doa. Rina. Rina. Siapa yang di makmum keunoe? Igoe na ka jeuet nyan. Takluk peugah, bèk gobnyan pimpin doa nyang lagèe gapai. Itanyoe kan, watèe jeuet keu teungku, beuna wazak syek fil makan. Takalon keuadaan gob ilèe, kiban keuadaan. Kadang nyang jak Samadiyah cit nèk-nèk mandum doa paih trép-trép. Nyang ka lé amin, amin gitu. Itanyoe pih pimpin Samadiyah doa lé kubu panyang-panyang meunan, kon hanjeuet doa panyang jeuet, tapi ta-eu teumpat. Takira-kira i rumoh sidroe teuh nyan peupanyang aju beuleue. Nyoe kon até sidroe, Al-Fatihah sidroe. Watèe na jeumaah likot pulo miet gaksu, manggé-anggé. Sami'na mudaniyan yuna. Makmum likot. Epeh lé pruet meunan, keu ngon beuet. Dilagèe, dilagèe. Imoh ka na kujoh bu, bukét kujoh bu nyoe. Kan han jeuet doa panyang, jeuet doa panyang-panyang cit geuyue, tapi beutakalon teumpat. Kira-kira nèk-nèk likot bèk panyang that. Teutap doa-doa nyang meunyangkot ngon manyèt mantong. Bèk doa-doa ka trok bak kunut ka tamong, "Allahumma hdini fi man hadait, wa afini fi man afait." Na nyang muphom, kunut baru baca. Dikeue laén doa cit amin ju. Kon doa, doa, doa teungoh kupreh keu almarhum hana geun-geun. Dia geun-geun, "Allahummaghfir lahu" lagèe, that geun dia teungoh kah. Bèk, bèk. Kon han jeuet, jeuet. Wada' syai' fil makan lah. Nah, makanya baca doa lam sambadiak beurayeuk. Nyang Teungku Imum Pak Geuchik bloe wireless saboh. Ulôn Teungku Imum ka tuha-tuha, dah tarék lé. Dah tarék meunan. Hana deungoe gob. Peugah teugok hana tu'oh amin, hana deungoe. Bloe wireless saboh tamu hu-hu nyan na. Peugah teubat sekden tu. Ka le péng gampông tu. Ladôm miet nasah piyo-yo, teuh-teuh imum keu su burông. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Latih makmum péng gampông tu, hai lom mi. Ya, mi baca nyoe kot. Mi gampông gob. Gampông gob. Bung nyoe kot, lumpur kot. Di malam nyoe, bang, antusias that pemuda gampông nyoe. Göt. Nyoe teumasok lagèe Nabi peugah, "La firara illa bil quwwah, la quwwata illa bittihad, la ittihada illa bil afiyah." Han meurumpok keumeunangan nyoe kon deungon keukuatan, han meurumpok keukuatan nyoe kon deungon keubeursaamaan, han meurumpok keubeursaamaan nyoe kon maaf saling meumaafkan. Tanda peumuda, ureueng tuha, chik putéh, ureueng inong, aneuk miet menyatu mandum maka lagèe nyoe acara. Neueu aneuk muda kiban antusias, bina bungong gok ya tu keunoe. Nyoe beda wah puasa tu, pakai ngon rombong tu. Tanda gok aneuk muda antusias kan. Hah? Terima kasih banyak kepada panitia pemuda-pemuda Kampung Tanjung. Lagak. Mai pula bungong kalian tanoh bisa udép. Beres kan? Nah, nyang peureulèe meupeugah doa. Doa nyang pertama apabila doa jak kafé. Nyang kedua doa hareuem, doa keu beumaté. Nyang ketiga doa meukroh. Kiban doa meukroh? Meukroh. Ya Allah, neubi rahmat keu lôn dan keu Nabi Muhammad. Ka keudua keu mantong keu wali Nabi ya Allah. Hanjeuet na. Meukroh dah, hanjeuet na. Bèk geukri doa gob. Ha? Nyang keulhèe, nyang keupeuet, doa peurintah. Nyan doa ibu dan ayah. Cara taubat keu mak keu ayah nyang ka hana lé, geuyue meudoa keu mak, geuyue meudoa keu ayah. Nyang keudua, cara taubat keu mak keu ayah nyang ka hana lé, seudeukah niet keu mak, seudeukah niet keu ayah. Bèk lé, na tom neuseudeukah-seudeukah? Na, alhamdulillah. Ureueng inong kon beucarông. Hana lôn kheun bangai teupeh até nyoe. Memang droeneuh ureueng carông. Tapi sigoe-goe na hana carông. Na teumpat hana carông droeneuh. Watèe jok péng lé suami, kon neuseudeukah. Maksud suami jitarek gaji 5 juta. Ihôi peurumoh, hai ho teuh, empat lôn. Hah, empat na 1 juta. Alhamdulillah. Nyan ban 1 juta bulat u keudè. Troh keudè bloe ambal, bloe gorden, bloe, dupu-dupu ka bloe. Bloe piréng, bloe cangkir, glah mama papa. Puwoe u rumoh, oh, bloe. Bloe bros, bloe macam bloe, habéh 1 juta. Seudeukah meuseuribèe tan. Kriet keu joboh syaitan. Nan tujan teulah, nan tujan teulah nyoe. Sabé-sabé saya jok péng lakoe neumeubloe, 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 neumeubloe. Habéh alat rumoh mandum neubloe. Spring bed bloe, lé nyan bloe, lé tirai bloe, lé lapéh éh bloe, lé macam bloe. Nan tujan teulah nyoe. Bak neubloe-bloe lagèe nyan na meulimong thon kadang awai trok umu droeneuh geucok lé Allah. Watèe droeneuh meuninggai, icok droen lé suami, iseumanoe, ipeugafan, iseumayang, itanom. Paleng-paleng 'èk uroe 7 ikhauri. Abéh 7 lakoe ho jak. Meuho ko? Hah? Watèe lakoe meukawen laén. Lapéh éh nyang droeneuh bloe soe éh? Bèk ceurita Teungku. Gorden nyang droeneuh bloe soe salok beungoh-beungoh? Rumoh laén. Cangkir mama papa soe peugöt ié teh beungoh-beungoh? Rumoh laén. Oh. Icok cangkir glah mama papa, icawok ié lé peurumoh barô. Alèh icok ié peuduek ateueh meuja ikeue bak lapék meuja droeneuh bloe, meuja droeneuh bloe. Icok ié pupok glah dua ngon lakoe ting. Alèh ijieb ié ngon suami, droeneuh lam kubu tum lé keunong poh. Pakon keunong poh, hantom neuseudeukah. Meunyoe droeneuh ureueng inong carông watèe jok péng lakoe meusiribèe hana pabéh bulat u meuseujid. Meusé jok péng lakoe 1 juta langsung beutemu panitia masjid. Peue na teungoh pembangunan masjid bah jinoe teungoh butuh beusoe. Padum sibak beusoe? 100. Nyan pat bak lôn na 5 bak. Alhamdulillah. Ya Allah, neupeutroh pahala seudeukah beusoe nyoe keu mak lôn. Droen dapat pahala, mak dapat pahala. Asai jok péng sabe habéh. Ki lakoe péng harôh habéh. Peue ka bloe dum? Seudeukah. Seudeukah sabe? Iyalah, seudeukah. Ira mangat ureueng agam péng lam kantong nyoe, asai meurumpok lé jok lé jok lé lôn pat péng ku. Angkat tiga go lagi, ku puah até ku habéh seudeukah. Nyoe uroe raya karab, gorden gantoe laén. Toh na péng ku habéh seudeukah. Nyoe meunyoe hana neugantoe gorden nyan, andok droen manoe keunan kulhat. Nyoe mak. Nyoe kan, droen hana carông neu bagian nyan. Makajih lôn peugah, peucarông neu. Ah, bloe-bloe kon-kon, bah minai keudeh. Peugah bak lakoe, "Ambal gantoe." Meunyoe peureulèe mangat éh gantoe, nyoe pat lapéh éh. Nyoe lapéh éh, kabeh moto mé geutah. Meunyoe hana abang gantoe, abang éh aju. Tapi nyan nikmat idông. Nikmat idông geubri lé Allah. Aci tamong lam kama droe hana bèe. Ci tamong lam kama droe hana bèe. Watèe tamong gob sagai peuet langkah u likot. Nyan nikmat idông kheun. Nyoe ka mak? Tamong lam kama droe, peugah lom, "Kok khém bèe?" Peue? Ah, khém. Bèe ôk tam bèe, pane bèe ma bèe, bèe sot. Nyang keujeuet kok göt contoh nyang keunoe jih. Lagèe ureueng kan? Lagèe ureueng. Gobnyan sepanjang masa udép, sabe-sabe geuikot aliran hana jeulaih. Nyan dak tapeugah, "Hai mi, hai teungku, bèk neuikot aliran lagèe nyan, salah." Peugah-peugah, "Nèk-nèk bukon lagèe nyoe lôn jameun. Hanjeuet mulod lôn paham, hanjeuet nujoh lôn paham, hanjeuet khutubah Jumat mula ulang lagèe nyan, hana azan Jumat dua goe." Adak tapeugah barang kapat, pakon? Kana inan, inan sabe-sabe. Kana inan sabe-sabe maka lagèe nyan. Bèk ilèe. Ureueng keureuja pabrik tahu na khép? Ureueng keureuja pabrik tahu na khép bak gobnyan? Hana. Sabab idông gobnyan tanyong com sabe-sabe. Aci cok gobnyan aci mé sigoe-goe bak Suzuya, bak Matahari, puwét-wét. Ka gak geucom nyang mangat-mangat bèe aci puwoe bak thok lom. Ban tapeutam, "Umeue, beuyak kawut." Pakon, Pak? Kakek bèe. Meureukoh na ko? Salah kah ka peutubèe nyang mangat, ka meuri nyoe? Makanya sigoe-goe ureueng nyang paham ka meudarah gapah ngon ata nyan, aci peuteubiet u luwa lé. Tamé sigoe-goe bak dayah, tamé meuseujid, tabi pandangan-pandangan, tapuwoe teuh bak aliran sot, ha, cicok. Memang beutôi ka urai, keh hana kudubi-dubi inoe sabe-sabe maka lagèe nyoe. Maka lôn kudubi lagèe nyoe luwah that ileumèe lagoe. Nyan, keujeuet ureueng takudubi sigoe-goe bak inan, empuk bak sot hang jeulaih, ha. Lagèe bruek yuk, cangguek yuk bruek. Iya meutuah, ong, pong, tapike ubé raya, tasipak bèe, oh, yuk bruek. Meunan jih. Moh kalimat nyang peureulèe peugah, seudeukah. Seudeukah droeneuh, seudeukah. Nyang meuseujid teungoh peugöt. Nyang meuseujid kok lagak peugöt. Dua tingkat lom. Nyang sayang di nèk-nèk nyang watèe. Tapi pakai lift nyan. Beres nyan, nah? Ya, alèh nyan dalam. Nyan dalam, tanom dalam. Nyan wakaf pertama leubeh le pahala ngon wakaf keudua. Maknanya nyan keramik nyang na lam jinoe singoh geutimpa keramik nyan, nyang iyup nyang paleng le pahala, nyang po keramik phon. Sabab jih wakaf maken ditimpa ata gob maken le pahala jih meunan. Nyang bèk enteuk nyang po nyan, nyoe beurah wakaf, ikei beumaté keu hak kujok lé seumén keunan. Peue jeuet? Nyang keramik nyan sapeue mandum talong jok. Ka eu keupeue jak plè tanoh jak boh laén. Salah. Padahai maken iplè tanoh maken le pahala. Karena ka geuh kai miyueb yayue. Karena kau yang mulai, maka orang lain juga mulai. Karena gob hana, droen hana mulai, maka gob hana mulai. Berarti siapa yang mulai, dia yang banyak pahalanya. Makanya seunang droen nyang wakaf phon nyan. Seunang that-that, karena kai timpa gob. Maka neupeugah lom, nyoe timpa aju, talong bui miyueb aju, sabe-sabe. Maken lé yatim, maken lé pahala. Ka lagèe ureueng ék bak pinyueng, soe nyang yub maken desat lidah kon. Ka meunan. Ya, meunan maka sedekah. Nyang peureulèe peugah, cara tobat keu mak kayah nyang ka hana lé, pertama doa, keudua sedekah. Keulhèe, meugöt-göt ngon ureueng nyang geukeubah lé mak. Kakak beuradik bèk putôh-putôh. Meu'ah desya, salam-salaman ngon kakak beuradik. Karena putôh keuluwarga, la tadkhulul jannah man qati'ur rahim, han tamong syeuruga ureueng putôh keuluwarga. Malaikat pembawa bahagia han geutamong bak rumoh nyang durhaka ngon mak dan ureueng putôh silaturahim, han tamong malaikat pembawa bahagia. Maka malaikat malam nyoe geutreun dari langèt, geunaungan teumpat peurayeuk uroe lahé Nabi. Boh ka lé mak, neujak keunoe nak peurayeuk uroe lahé Nabi, ka nyan? Nabi Muhammad soe nan? Nyan ka göt. Soe nan Nabi Muhammad? Muhammad. Nama Nabi padum boh mandum, nama Nabi? Padum, mak? Na teuingat nyoe? Bèk lé, ék neuduek mantong. Mo ék göt dong. Salah droen han duek nangku. Lagak that kursi, hana jeuet duek. Ka kupandang ka bunoe ka, kuduek kubèk, kuduek kubèk. Teuingat ku kursi lagèe kursi Syahrini tu. Hana seupadan ngon lôn. Bah lôn dong mantong. Boh ka lheueh lôn peugah. Nama Nabi padum? Nyan Nabi. Nama Nabi 201 boh. Nama Allah padum? Asma Allah padum? 99, beutôi, tapi 3000. Kok ya, kau dong? Ah, 3000. Nama Nabi 201, nama Allah 3000. 1000 yang tahu para malaikat. 1000 lagi yang tahu para nabi-nabi. 300 di dalam Taurat, 300 di dalam Zabur, 300 di dalam Injil, 99 di dalam Al-Quran. Yang droeneuh sebut adalah Quran. Satu di dalam suhuf Nabiullah Ibrahim, genap 3000. Satu pendapat, hanya Allah yang tahu. 3000 nama Allah masuk dalam kalimah bismillah, keunan itamong. Soe nyang baca bismillah sigoe, pahala lagèe tabaca 3000 nama Allah. Nyan keulebihan baca bismillah. Droeneuh mak, droeneuh ayah, abang, neupakèk bajèe hana pakèk bismillah. Bak pandangan manusia punya baju, tapi bak pandangan Iblih hana bajèe. Galak neukalon lé Iblih hana bajèe. Tanyoe dak neujak-jak ikeue nyan, bak Iblih tanyoe hana bajèe. Tapi bak pandangan manusia tanyoe na bajèe. Keu peunghambat mata bismillah neubaca. Tapi meunyoe neupakèk bajèe hana pakèk bismillah, Iblih ikalon tanyoe hana bajèe, teulanjang. Hana Iblih peukaru lé keu mangan. Hana syok. Hana syok. Pakèk bismillah. Mulakan bismillahirrahmanirrahim. Makan bismillahirrahmanirrahim. Kalau cinta kepada Nabi, amalkan sunnah Nabi. Supaya uroe kiamat singoh manyak geucok lé Nabi geumat bak jaroe geumé lam syeuruga. Kareuna tanyoe mengharap syafaat Nabi. Anas bin Malik geuteuhôi Nabi, "Ya Rasulullah, isfa'li, ya Rasulullah, isfa'li, syafaat aku, ya Rasulullah." Meunyoe peureulée uroe kiamat beugeumat jaroe lé Nabi, amalkan sunnah Nabi. Nyang hari-hari mantong amal. Nyang hari-hari mak. Lima, ingat nyoe. Nyoe trok rumoh amal, lima. Nyang hari-hari. Pertama, yang pertama, makan dan minum tangan kanan. Yang pertama. Bék makan dan minum tangan kiri. Teungku, lôn kidal, lôn sering ngon wie, péh alat ngon wie, lôn jeumur pakaian ngon wie, lôn pok-pok sinyak ngon wie. Walaupun ngon wie, makan jangan dengan tangan kiri. Karena di depan Nabi na ureuëng pajoh makanan ngon wie. Kheun Nabi, "Kul biyaminih, kul biyaminih," makan dengan tangan kanan. Iseuôt, "La astati', aku tidak biasa, ya Rasulullah." Rupanya kidal. Kheun Nabi, "Lastata'ta, celaka engkau. Celaka engkau." Mengenteng-entengkan makruh, celaka. Makanya usahakan pajoh dengan tangan kanan. Nah, nyan. Nyang ka likot bék tanyong lé. Ci wiu-wiu nun. Bék lé meunan. Ke depan makan tangan kanan. Kedua, makan dan minum duduk. Nyoe amalkan limong. Nyak nyoe uroe kiamat meureumpok ngon Nabi enteuk. Duduk. Na makan duduk. Bék bohong. Droeneuh ureuëng inong sering watée tagun kuah. Teungoh cowo-cowo, boh lam jaroe. Neuduek peue neudong? Ha. Hanya peugah lom sering kuduek teungku. Nyan rasa kuah. Man teungku sika teungoh tadong, usahakan duduk. Boh lam piréng. Boh lam piréng kuah, cok jak duek. Teungoh neurasa kuah, itamong lakoe, santai that. Rasa kuah, abang. Rasa kuah ka jikham piréng. Abang, hanjeuet rasa kuah sara tadong. Uroe kiamat teungoh han geucok lé Nabi teuh, sabab tamakan tadong hi lagée leumo. Tapi lom keubanyakan makan dan minum dong. Nan teupat, watée intat dara barô intat linto, karena antrian ureuëng pajoh bu, na disediakan tapé dengan ié boh timon. Sara dong cok saboh glah. Geucok pluek geutiek lé, geucok lé lom. Rupanya rumoh pesta toe ngon leumo, leumo ceungok sama dengan lom. Sering ya kan? Ah, ubah. Hai teungku hana ibi bangku, bék jieb. Hawa alon, cok mé bak bangku. Trok bak bangku kabeh roh tinggai pluek soh. Duek di tanoh. Ada tanoh duek. Ikheun, "Allah, nyan ié saboh glah pih duek abéh kuto bajée." Biarkan bajuku kotor, asalkan hari kemudian Habibina wa Maulana Muhammad lebih mengenal aku. Biarkan bajuku kotor, masih ada tanganku nanti pulang aku bersihin. Tapi kalau aku berdiri makan dan minum, Nabi tidak suka padaku. Biarkan kamu tak suka padaku, yang penting Nabi suka padaku. Nyan lagak ureuëng. Nyoe kon taradong. Ulôn na aneuk kacang model lambong. Hak ahli abang pluk. Aneuk miet, "Mamak, mamak, peujeuet meunan." Mamak hana peue nyang bék adek. Mamak hana peue. Nampak hana guli tadi yang rumoh yang sini. Biasa makan minum. Pertama, makan minum tangan kanan. Kedua, makan minum duduk. Nyang keujeuet ureuëng jameun kiban lagak. Karena ureuëng jameun kompor ka na di tanoh. Hai kayée bata jameun gadoh geuduek keuneuk bu. Nyang geupruh apui teuh geumaguna. Geumagong kayah tanyoe jameun. Teuh gohlom lahé tanyoe. Nyan doi tukok lam ulée mandum. Beujeuet teugiéh ngon ayah malam geukheun lé ayah gata baroe that tameukawen ka putéh ôk. Pane putéh ôk nyoe kon doi tukok lam ulée. Neu mak tanyoe geupruh apui 20 thon. Dum na trép geupruh apui 20 thon. Nyang teubiet rumoh nyoe ka trok na tuho dah lé. Tapi mak hana mengenal lelah. Tapi inoe ka dit pahala ureuëng inong, karena ka ibantu lé mesin. Péh alat inoe ngon blender. Jameun pane? Batée neupéh. Geujeuet teugeupéh batée, sambai lé mak keu ayah tanyoe jameun nyoe. Ruoh ata lam ulée mandum lasam. Ata taleueng geutiek lasam mandum. Nyang kadang teudeungoe geutumpéh, oh, nyoe. Nyang keujeuet ayah di rumoh hana geuseuek-seuk. Aleng geuramah santan, ha. Iya roma. Ayah teupeujôh bu kuah leumak cok uroe geujieb kuah. Geukheun lé mak mangat, mangat dah. Apa mangat mangat, geujieb meunan lam kuah. Jameun. Aneuk jameun mak-mak tanyoe, ka ngon teulunjuk geucok asam bak batée na. Ha, ha. Mak jameun. Inoe pat lam pedes. Nggak bisa pedes. Ha. Cok teupeukheun seutia. Nyang keu iboh nan seutia sabab meusoe-soe mak camli. Nyang keu jih seutia that, nyang keu jih jungke-jungke. Hana nak cawa kuah meunoe-meunoe macam. Ha, nyang keu jih inong ka gadôh pahala ureueng inong ka na lé magun lé blender. Jameun mak tagun bu lam keunot geureum. Noe lé yong ma. Yong kui. Nyang keu jih tapeujôh bu lé yong ma, gatéh teusiak yong-yong lé. Aneuk teusiak keuneuk reumatik, asam urat, kolesterol, bu lé yong ma. Na mantong yong ma, yong-yong trok bak ma dia ngon. Ton beutôi. Cina ureueng jameun, na tong keuneuk reumatik geuh. Wah, tuha-tuha kah. Bu lam keunot. Teuma inoe hana lé, hana jeuet magun lé meunan takat masat itam. Jameun geuéh mantong lam panyöt kilat. Geubeudôh éh beungoh item. Até beurusen di bèk dong itam. Até éh lam, tapi hana sapeue pih. Jameun eu, tapajoh makanan ban beungoh, peue nyan boh cangguek ucok nyan. Ucok lom, plung lé labah hana sapeue pih. Ada lé dinoh tempoh-tempoh, pajoh lé hana sapeue pih. Jameun, inoe pahala ureueng inong ka kureueng, seumeurah bajèe lakoe hana lé bok droe, jok bak laundry. Teungoh woe rumoh ka wangi, hana lé pahala. Padahai rhah bajèe lakoe kok jai pahala. Sigoe tulak sikat sigoe pahala. Ha, ha. Maken le neutulak, maken le pahala. Tapi na ureueng inong nyang model lagèe nyan sigoe-goe. Nyang keujeuet bajèe lakoe na nyang beukah. Lagèe lakoe, peue nyang beukah bajèe lôn, beukah teungku sigoe tulak sigoe pahala. Lam kitab Jawakét Jawahir meunan geutuléh. Kok jai pahala ureueng inong. Nyang keujeuet seubeunarnya ureueng inong su ngon suami pih beuhabéh leumbut su ngon suami. Meunyoe sayang keu Nabi, cinta keu Nabi, lagèe Nabi peugah, ureueng inong ka na geujak bak Nabi, "Ya Rasulullah, ureueng inong pakon hana ibadat nyang meuwah lagèe ureueng agam? Ureueng agam khutbah Jumat, ureueng agam khutbah uroe raya, ureueng agam prang sabilillah, ureueng agam banyak pahala. Kamoe ureueng inong, ya Rasulullah. Ureueng agam nyang muprang, ya Rasulullah. Kamoe ureueng inong hana." Peue jaweueb Nabi? "Pulanglah kamu, mupranglah di rumah." Maksud Nabi, "Pulanglah kamu ke rumah, khadam suamimu." Maksud Nabi, "Pulanglah ke rumah, khadam suamimu," kon jak muprang. Maka ureueng agam nyoe salah muphom, geuwoe rumoh geupake deungon peurumoh. Ka keuh keupeue neupake ngon lôn, geupeugah Nabi geuyue muprang, kon geuyue muprang. Geuyue khadam suami dengan sebenarnya pahala prang leubeh lé Allah. Kiban cara teungku khadam, watèe woe suami suara beuleumbut, bèk tanyong-tanyong pat woe. Rongkok seuréng, pat woe. Nyang beubeutôi peugah salah hai punyueng. Woe inan, inan pat. Keudè silim, silim toh. Silim kaju-kaju pat. Kaju tunong-tunong toh. Pajan putôh. Nan tu nyang putôh, imak tiga, puang. Teuh keuneuk teumpa baru. Nyan, nyang bipong kok. Até kali keuneuk teumpa baru mo, kupulang. Pahèk ti that le putanyong. Nyan sama lagèe ureueng pu u, pu gadeng. Pu gadeng, gadeng jangguek. Pu jangguek, jangguek sira. Pu sira, sira batèe. Pu batèe, batèe kèh. Pu kèh, kèh beusoe. Pu beusoe, beusoe baja. Pu baja, baja bruek. Pu bruek, bruek u. Pu u, pu gadeng. Pu gadeng, gadeng jangguek. Oh, asai, oh. Payah putôh daya nyan. Meunan cit ureueng inong pat neuwoe, i kaju, kaju toh, kaju barat, barat toh, payah putôh. Bèk neutanyong-tanyong pat woe, iron ureueng inong tugaih tanyong, lôn boh bu. Ya. Su beuhabéh leumbut, beuhabéh leumbut. Bèk lé meunyoe su raya-raya, ya teupuhan. Bèk lé, nonton deungon geulanteue. Nah. Watèe su geulanteue hon cilak ulèe. Iyup panteuen sidroe. Pung. Iya na kan? Ikamoe muwoe rumoh meunyoe su lagèe geulanteue meunan cit. Nyan bu bak dapu, meunyoe kalon neupajoh bu, neupajoh ju. Nangkot lamari, dua krek, bèk neuuet mandum. Aduh, ya Allah. Tabrak tu. Meukeujeuet lakoe kok jareueng ipajoh bu i rumoh. Su, reuda. Tapi watèe jak bak warong pahat-hat. Ijak aju sidroe inong sampoe-sampoe meja, "Abang mau pesan apa? Abang mau pesan menu apa? Minum, teh, kopi?" Kok gak su. Geujak abang nyan titik babak thok geuduek abang meja nyan weh. Tawoe rumoh, peue boh? Teh peue kupi? Ka peue nyang ka boh? Peubeujeulaih bacut haba peue nyang ka boh. Oke. Bèk meunan. Meunyoe su kreueh-kreueh, yo tu, yo tu. Nyang geuyue manök miet mantong ka payah tueng seumangat, gara-gara geuyue, yo. Beuleumbot neupeugah haba. Aci na kalon lam kitab Tanwir Anwar, kiban geutuléh lam kitab nyan. Peuet droe ciri-ciri neuraka bagi ureueng inong. Nyang peurtama wajah masam. Watèe woe lakoe wajah that-that han lhok. Beuseunyum, beuseunyum watèe woe lakoe, heh, sakét. Hana tajam kok ahi-hi ngon teuh nyan pih. Seubeutôi jih kan, weueh geutanyoe. Nan jeuet. Tamè beuh mong blah manyam. Keuneutreun tapuwoe. Anyam breueh tapuwoe, boh manok tapuwoe, rumoh tapeugöt, muka han teuplôh. Aci neupike lé, aci neupike, pike, pike. Aci woe lakoe muka. Nyan tan tinggai na spring bed tho bloe. Droe kubloe mandum, pat neubloe, barosa baru nyang ka peugawée. Jameun teutap jeuet-jeuet pat na jameun. Makanya bèk meunan, sama-sama tameujaga. Watèe woe lakoe seunyum, hana that seunyum nyan, meusapu tambot, éh, di rumoh. Hai mak leubeh gét geuéh keudroe na hék neuseutôt. Azan tulak pintoe meucungok lé nyan deuh, éh, aman. Mama ada dengan mengku, ilong kujak keureuja, kujak keureuja kantô, kujak meuseukula, kungajar, cok gaji, tabi-bi bu jih. Neuniet aju neubi bu aneuk yatim meunyangot. Peue na pike lé panyang-panyang that droeneuh. Nyoe kon asai lakoe beu keureuja lam ulèe na pasah, pasah, pasah. Aleuh pasah teungoh meuteungiek-ngiek tu. Nyan teungoh watèe ka hana lé barô. Adak mana ka pasah, adak teungeut-teungeut na lam kama. Nyoe pane lom tatuho tali. Baru terasa setelah dia. Meunan cit kamoe agam, bèk-bèk ôk brok peurumoh ka leuek lé droeneuh. Bèk-bèk ôk leuek, bèk-bèk ôk leuek, meurapati tam sigoe pih. Gara-gara pajoh bu meurumpok ôk sineuk lam bu ka beungèh keu peurumoh. Ka magong teutoh, ka magong ôk-ôk lam bu, cok bu ka tiek inan hambo piréng-piréng. Hambo pih ekstrem that lagèe nyan. Kon tapajoh ju bu mantong ôk tatarek. Peurumoh na pakon, Bang? Ha. Peue na, Bang? Beuneung layang. Beuneung layang ayu. Sang beuneung, peujeuet itam beuneung barô. Aman laju meunan hana karu lé. Peurumoh sadar, pasti ôk lôn. Pih hana peugah ôk, itong até peurumoh. Gèt that-that lakoe. Kadang peurumoh magun, kadang bak iboh lhèe roh aneuk kuyun beureutoh phét. Watèe tapajoh watang keueung phét. Pakon bak mangat that. Teulampôh mangat. Peurumoh geurasa, "Adoh phét aku." Tapi lakoe hana hai geuriyoh, itong até, itu pu capek, capek. Sebenarnya kalau ureueng gampông hék ureueng inong, capek. Ci neueu sigoe-goe watèe gantri gah, na teuingat nyan. Watèe tamong gah kiban geumantri, kok sayang teuh, ujoe mantri. Nyan lam ulèe ureueng inong kon, lakoe lôn beuteumé pajoh bu, aneuk lôn beuteumé pajoh bu, nyan lam ulèe. Geudong lam uroe tarek. Watèe ka trok gantri, trok bak geuh nyan ka talé gah. Ikheun lé toke, "Kak, ka abéh gah." Oh, kut. Geubeudôh geuwoe ju hana raseuki, kiban tapeugöt teuma. Paih gleh até. Nyang geukandong aneuk tanyoe padum boh, ka na nyang tujoh, na nyang lapan, na nyang sikureueng, na nyang peuet. Dum na hék kandongan. Aci geuyue bak tanyoe, ci gantung boh u sikureueng boh ci mé-mé. Pép-pép dan teupo tuboh pép-pép. Sayang keunoe sayang, capek. Watèe geupeulahé aneuk tanyoe bersimbah deungon darah, gaki-gaki geubatai keumong bibir raya. Geujak rumoh sakét, ikheun lé dokto, "Kak, nyoe bèk neuduek, nyak magah meulahé." Neuwék-wék kayu tawah rumoh sakét. Lah neukheun labbaik Allahumma labbaik deungon. Capek, capek. Talahé aneuk tanyoe lom geupeususu, kiban geupeususu dum. Padahai peususu aneuk miet hana trok 2 thon pih tugaih ureueng inong laén payah peupah tanyoe lakoe. Tapi puroe na geulakèe péng. Sampai 2 thon geupeususu tanyoe. Asa ka trok 2 thon ya inong-inong geuboh ju balsem, hai mom lé. Nyan rusa ureueng inong phon uroe geuh. Nyoe kheun tanyoe ureueng Aceh ka geulhah kheun. Ha? Ha, ya inong-inong 2 thon geulhah aju. Nyoe ya agam-agam sampai dua hana lalak. Ulèe droe. Tak hék wahai, nulung-nulung masalah kok ni. Aku peugah lé masalah beutôi. Ah, mana? Hargai bacut capek, capek hék. Nyang gohlom koh keu aneuk, lom di aneuk pih mak, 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 24 jeuem meuseutôt. Intat sikula ngon mak, gadôh kawoh ngon mak, gadôh pulpen seutôt mak, gadôh sensei seutôt. Pak yah deh. Yah ibeungoh meugroe-groe teungeut. I babah jeuet peuleueh meujahét teubantai. Wah, yah. Tapi duek nan peurumoh, makanya bekerja sama walaupun tak sama kerja. Iron mak pih meunan bèk ekstrim that. Wajah beuseunyum teuh lakoe, heh, dia seunyum. Hai lakoe, heh, seunyum teuh lom. Ubé beuseunyum, jeulamé lhèe baroe mé. Tujoh teuk pajan lah. Mutang. Boh ka lé mak. Ciri-ciri ureueng inong neuraka, wajah masam, keudua tangan bakhil, keutiga peugah haba menyakiti hati suami. Makanya ikot sunnah Nabi, nyang sapat ngon Nabi. Nyang peutama amalkan bunoe, makan dan minum, dua, tangan kanan, tiga, tiga. Tiga. Masuk masjid, kaki kanan. Teubiet masjid, kiri. Tamong toilet, kiri. Teubiet toilet, lagèe nyan. Bèk na peugah. Teungku, ham teumé atô aki teungku, bali pajoh lincah teungku. Padahai teumé setiap laki wie meunun teungku bulat lewat sewu. Nyang kinan sunnah Nabi. Makanya soe nyang tamong u toilet, usahakan kaki kiri. Teungku, ka leupah tamong ngon aki uneun, teubiet lom. Neuteubiet silangkah, neutamong ngon wie. Meunan jih. Tamong masjid kaki kanan. Sebagus-bagus tempat, sejelek-jelek tempat pekan, warung, warung, seburuk-buruk tempat lam dunia warung, pekan. Tamong masjid aki uneun, teubiet masjid aki wie, tamong warung, tamong toko-toko kaki kiban. Kiban lagi. Tamong warong, warong kupi, warong bu, tempat meukat-meukat, gaki peue tamong? Gaki wie. Na tom lagèe nyan. Tapi hana teuingat keuneuk muka mulo baju keunan. Tamong lam keudè gob, kadang jak bloe saka, jak bloe saka kah, bloe kupi kah, aki wie. Nya aki wie. Teungku ka leupah tamong ngon uneun, teubiet lom. Ikheun lé po keudè, peue leubeh-leubeh tamong? Salah tamong. Peue salah tamong? Memang keudè lom peue weueh leumo. Kon bicara weueh leumo, bang. Tamong lam keudè gaki wie, tamong lam masjid aki uneun. Ilôn salah tamong roh aki uneun. Maka peue teubiet lom? Meunyoe kutamong langsong, Iblih sampéng lôn ikhém. Meunyoe kuteubiet lom, Iblih icah hai lagèe droeneuh icah nyoe. Man soe göt tateubiet ngon tatamong? Soe göt? Teubiet, nyak ulok-ulok Iblih. Lah hana takheun, "Ui, cah, cok, cok, cok." Ah, bunoe ngon uneun khém, nyan ngon wie cok, nyan teubiet balek. Ma takarrara manistakarra. Barang nyang taulang-ulang teuingat ia. Aci usahakan pasti teuingat. Pasti teuingat. Padum hana, Mak? Bèk lé, watèe neujak-jak bak peukan na tom neubaca doa? Hana cit. Watèe tajak u keudè peue doa tabaca? Peue zikir, zikir, zikir peue tabaca tajak u keudè? Allahumma laka sum. Ha, mubuet ju. Masa jak u peukan Allahumma laka sumtu. Soe nyang baca nyoe kan, soe nyang baca nyoe bak peukan-peukan. Laleh pih tanyoe udép dalam kalangan keudè. Soe nyang tem baca zikir nyoe geubi pahala lé Allah 1 juta biji-bijian pahala. Leubeh-leubeh ureueng Meukah. Ureueng Meukah kan geuduek keudroe lam keudè, geubaca nyan sabe-sabe. Na payah Teungku? Insya Allah hana. Aci deungoe. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Nyoe nyan. Nyan doa untuk ureueng hamil. Unyong ju. Meunyoe nyan lagak that keu ureueng inong nyang ngandong tua, insya Allah mudah lahé. Karena nyan nyang geubaca lé Nabi Yunus watèe lam pruet eungkôt. Maka eungkôt dimuntah Nabi Yunus, maka mangat mudah lahé, geuyue baca zikir saat nyoe, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Jeuet nyoe. Ci barang jeuet mam peuduek hana umpat. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Soe nyang tem baca nyan bak peukan-peukan, bak keudè-keudè, geubi pahala 1 juta biji-bijian pahala. Meunyoe droeneuh mak neujak ngon lakoe u keudè, neuyue peudong honda siat trok u keudè. Keunan na meu'en teupok ngon lakoe, kheun lakoe, "Bang, peudong dah." "Oh, hana dong, hana péng lôn." "Ha, bang, hana meubloe, ha, neupeudong siat keu keudè." "Peue bah?" "Peudong lé." Teuka peudong, neupeutreun ju aki, neumat ju bak sila droen. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Nyan lé Honda, ya tak apa. Peue baca? Zikir peukan. Soe nyang baca, 1 juta biji-bijian pahala. Lôn hana pahala. Tho peurunoe, ka dong kubuka. Ilôn hanjeuet ko, meunijak atam peue jeuet neuh. Ya, nyang keujeuet meunyoe ureueng carông, bèk-bèk ôk jeuet lé pahala. Kadang watèe droen na bloe saka lam keudè. Tamong lam keudè, "Assalamualaikum." Salam, na kiwi lé. Pulang mami. Saka sikilo, minyeuk setengah kilo, boh tomat dua an. Neuboh hareuga-hareuga powder dua boh. Oke. Nyan dang-dang neupreh geuboh, droen neuduek aju. Para neudong. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Bèk-bèk ék macam. Nyoe kan teungoh iboh saka, teungoh iboh minyeuk wét-wét. Ka meuri kosong keudè droeneuh. Barokon le keudè barang, inoe-inoe le silop-silop barokon ngon antum, peue nyang poh hana lé. Itu apa keudè keadaan, pane na sepi that lagèe nyoe. Lheueh corona lagèe nyoe sabe. Nyoe memang nyoe beutôi hi gèt droen peugah, adak droen ka pijuet. Urusan pijuet gob. Aneh tanyoe sidroe teuh. Di ureueng Meukah ka keunong kheun bak tanyoe hana umpui. Seubeunarnya watèe tamong lam keudè gob peue tabaca? La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Nyan kalon di kitab Al-Azkar karangan Imam An-Nawawi, ya. Lôn banyak zikir-zikir ina, baca mak, baca. Ingat kan? Baca zikir. Nyan zikir peukan geukheun. Padum kana? Makan minum tangan kanan, makan minum duduk. Tiga, tamong masjid kaki kanan, tamong toilet kaki kiri. Satu lagi, pakai sendal, pakai silop. Aki peue? Aki uneun. Teungku, man tateubiet lam meuseujid keu aki wie? Ya, bèk neuculok aju lam silop. Neucok aki neupeuduek ateueh taloe silop wie. Bèk neusok, neupeuduek ateueh taloe silop. Ayah neusok ngon uneun neujak aju tinggai sidroe siblah. Watèe neuteubiet lam masjid, neupeuduek aki pat nyang neuteubiet, teubiet lam rumoh kah, teubiet lam masjid kah, teubiet lam toilet kah, di mana mantong tateubiet, bèk sôk silop ngon gaki kiri. Neupeuduek aki ateueh taloe silop wie, alheuh nyan barô neusôk ngon aki uneun, barô aki wie. Nyan geukheun sunnah Nabi. Neutem amalkan pahala banyak. Maka lôn ulang meunoe, nama Allah 3000 tamong dalam bismillah. Nama Nabi 201 boh. Sampai Yasin nama Nabi. Makanya watèe seulaweuet na teuseubut Yasin. Nama? Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Yasin. Makanya watèe neubaca Yasin neuseubut nama Nabi. Yasin, sallallahu alaihi wasallam. Yasin. Yasin nama Nabi. Karena nama Nabi 201. Nabi Muhammad, nama Muhammad nyan nama nyang